Pamiarsa, Badan Penanggulangan Bencana Daerah utawi BPBD Kota Denpasar sayan nincapang rasa waspada ring sajeroning nampenin kebencanaan ring Kota Denpasar. Silih tunggilnyane nguratiang becik bencana taru runtuh, krama taler ngaptiang yatna-yatna ring kawentenan bencana inucap. Kepala Pelaksana BPBD Kota Denpasar Ida Bagus Joni Ariwibawa maosang paiketan dane sampun nyakayang kutus diri personil ring sajeroning galah majaga. Utsaha nampenin bencana punika, BPBD pacang nedunang limang diri anutin tingkat keparahan bencana. Paiketan dane taler nedunang sawatara diri personil anutin ageng kawentenan bencana. Tios personil BPBD wenten malih 10 diri personil saking Dinas Lingkungan Hidup dan Kebersihan DLHK Kota Denpasar sane sayaga mapangayah. Prakanti punika taler nyarengang bagas saking Dinas Pekerjaan Umum dan Penataan Ruang Kota Denpasar, saking desa miwah kelurahan. DLHK Kota Denpasar kawentenannyane mabuat pisan ring sajeroning nampenin kawentenan taru runtuh, napi malih kawantu truk mobil tangga sane sida ngwantu ring taru sane tegeh. Ring sajeroning nincapang kawagedan, BPBD Kota Denpasar nglaksanayang pelatihan kasarengin personil DLHK inggihan saking BPBD indik keahlian umum, taler keahlian khusus olih tim DLHK. Malarapan prakanti sane kawangun inucap, jani ngaptiang BPBD Kota Denpasar nenten meweh ritatkala ngarepin kawentenan bencana. BPBD pacang digelis nampenin samian laporan tur tedun langsung ka genah bencana. Punika mawinan paiketan dane ngaptiang mangda kramane sida eling ring nomor petugas sane sampun kasiagayang. Asmara Putra, Bali Post, nguningayang.